Edlame esibayeni. Ngamanye amazwi lapho Thixo ukubekela izinto ezimbini uma ukhetha ukuyoshana noma ukhetha ukuyadlaba wonwabe ngoba lapha kubekwa izinto ezimbini kubekwa i-destination zabantu uba abantu uyaphela lapho umntu abanye baya kulonwabo olungunaphakade abanye baya kwinhlungu engunaphakade njengoba selapha kulo mhlaba singumhlaba apho uzikhethela khona uba wena ufuna ukuya kwaliphi icala lapha uyamhlaba uyazikhethela uThixo uvusa abaprofeti avusa abashumayeli benza ukugabisa bantu bakakhetha uYesu uyafumana ubomi obungunaphakade uveza abashumayeli ebaza ukugabisa bantu bawuthe wafa unganayo uYesu uyakwenza ikhano sangonaphakade namhlanje lebo nime kule ndawo ningomnye wabagabisi lokuthi khetha uYesu lithi lifika usuku olufuthatha ngeziko ube wena unayo uYesu lithi lifika usuku lobunzima lithi ube wena unayo uYesu siyakugabisa ngiyakugabisa mama ngiyakugabisa tata ngiyakugabisa mntomsha khetha uYesu kwasafumanekayo baninzi abazamnqwenela ngela xesha abengasafumaneki yingakho umprofeti Isaya wamemeza wathi mfuneni esenokufumaneka bamubi umntu ombi ashiye indlela zakhe ebuyele kuJehova umntu makashiye indlela zakhe ngoba wayesazi umuntu angabuyeli kuJehova uyakhala uzamfuna uYesu ukamrejecta namhlanje kodwa ngomso uyamfuna kodwa bengasafumaneki senizothandaza uselapho endlini izwi lithathile yakulumkisa kuthi khona mina futhathe ngeziko bonke abanenkani bonke abaziqhenyayo lo mina ngiyabashisa ingabalishiyela isebe nenqambo nebangabi nathemba
Yesu banathemba bonke abangakhange bayamkele namhlanje uselapha endlini ukuthi uyamdinga uYesu. Ngizothandaza nabantu ngoku abaziyo uma bengase befile bangaya esogweni, abayiqondayo lonto ngenxa bengenayo uYesu. Ngizothandaza nabo, ngizothandaza ungenabo, ngizothandaza nabo. Yebo khona enabulapha ufuna ukukela inkosi Yesu, usiliswanga wale usengaphambili. Noma khona lapha endlini xa lizokwenza lo mthandazo wamkela uYesu, uthandaza unye nami. Ebukhona lapha awamkelanga uYesu, ngeza la ngaphambili, ngithandaza unye nawe. Sesiyafana, sesiyafana. Ebulapha endlini kuyawufuna ukwamkela uYesu and funa usho lo mthandazo. Nkosi uYesu, namhlanje isonela kuwe, ngicela uxolele izono zami endisaziyo nendingasaziyo. Nkosi uYesu,